Aalisarnermut tunngasunik saqqummersitsineq aamma nittarsaanermik taaneqarsinnaasoq ukioq allortarlugu nunatsinni ingerlanneqartartoq septembarip 21-ani 23 ilanngullugu Sisimiut Timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Aallakaatitami matumani arlalinni immikkoortoqartumi saqqummersitsineq paasisassarsiorfigissavarput. Tigislu Arit Som direktør for Aalborg Kongres og Kulturcenter er det en meget stor glæde at stå her til åbningen af Polar Fest 2018 i Sisimiut. Saqqummersitsinerup ammarnissaa aallarnerlugu Aalborg Kongres og Kulturcenterip pisortaa Nikolaj Holm tikilluaqqusivoq. Polar Fest 2018-illu Sisimiuni ingerlanneqalernera nuannaarutigalugu oqarpoq. Saqqummersitsinerullu tamanit tapersersorneqartup ammarnissaa qilanaarisimavaa. Grønland er for mig et fantastisk land, fyldt med skønne mennesker, hvilket både mine medarbejdere og jeg har oplevet, og af hjertet tak for det. Kalaallit Nunaat nunaavoq uannut kusanarluinnartoq inutsialannik inulik sulisukkalu tamanna misigilluarsimavarput, qamannga qujanaq, Nikolaj Holm oqarpoq. Velkommen til Sisimiut til det 11. Polar Fest 2018. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen tikilluaqqusigami oqarpoq Polar Festip nunatsinni ingerlanneqartut aqqanilissaat Sisimiuni ingerlanneqalermat nuannaarutigalugu neriuutigineqarpaalu ukiut marluk qaangiuppata Sisimiuni ingerlanneqaqqissasoq tamannalu naatsorsuutigalugu. Som det er jer bekendt, er vores fisk eftertragtet på verdensmarkedet. Nalunngisassitut aalisagaatigut nunarsuarmioqatitsinni piumaneqartorujussuupput. Taakkulu nunatta aningaasanik isaatitsissutaasa annersaraat. Teknologi nunarsuatsinni ineriartupiloorpoq. Teknologiimillu atortussiat tamakku pitsaasut pinngitsoorsinnaanngilagut aalisarneq tunisassiornerluunniit pisariuallaassanngippata. Taamaammat saqqummersitsinerit imaittut atorfissaqartippagut ineriartortitsinermummi ilaapput isumassarsiortitsillutik nutaanillu suleqatissarsiortarnermut aqqutissiuisuullutik. Saqqummersitsinermut soqutiginninnerup takutippaa aalisartut angallataatililluunniit kisimik tamanna orninneq ajoraat aammali innuttaasut sinnerisa alakkartaraat. Tamannali eqqumiigisassaanngilaq sumik inuussutissarsiuteqarnerput eqqarsaatigigaanni. Neriuppunga saqqummersitasi pissarsiaqaatigilluarumaarisi Sisimiuniinnissannilu misigisaqarluarumaartusi, Malik Berthelsen oqarpoq. Endnu en gang velkommen til Sisimiut. Ukioq manna Polar Festimi ammaanissamut qaaqqujissummut qujanarujussuaq. Saqqummersitsinerup illersuisua aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Erik Jensen ammaanissaq sioqqullugu aamma oqaaseqarpoq. Maani Sisimiuni ileqquulluinnalersimavoq maani naapittarnermi immikkut ilisimasallit oqaloqatigisinnaanissat nutaamillu ilisimasanik aallerfigineqarsinnaanissaat kiisalu aalisarnerup iluani atortorissaarutinik nutaalluinnartunik pillugu oqaloqateqarsinnaaneq. Sapaatip akunnera naanerani pissanganartumut pissarsiuffiulluarnissaanillu neriuuteqarluta qilanaarpugut. Erik Jensenip arlalinnut tunngasunik oqaaseqarnermini Atlantikup imartaani ikerinnaasiorluni aalisarneq, tassa avaleraasartoorniarneq ingerlalluarsimasoq oqaatigaa. Qujanartumillu nunatsinnut ingerlatseqatigiiffinnut pikkorissunut ikerinnaasiortumik aalisarnermik pikkorilluinnartunut iluaqutaalersimalluni minnerunngitsumillu nunatta karsianut iluaqutaalluarluni. Ammassassuarniarnerlu ukioq manna annikitsuinnaasimasoq eqqaavaa. Assersuutigalugu 2014-imi 11.000 tonsit pisarineqarsimasut ukioq manna pisarineqarsimasut ikilisimapput. Ukiorlu manna ammassassuarneq annikilligaluartoq neriuutigaarput ukiup naatinnagu pitsaanerulerumaartoq. Naalakkersuisut anguniagaasa ilai Erik Jensenip eqqartoramigit aalisarnermut inatsit nutarterniarlugu suliarineqartoq oqaatigaa. Neriuutigineqarlugulu partiinit tamanit siammasissumik peqataaffigineqassasoq. Aalisagaartassiissutaasartut tamakkerneqartarnissaat anguniarnerarpaat aammali aalisarnermut piniarnermullu tunngasuni allaffissornermi pisariillisaasoqartoq oqaatigalugu. Minnerunngitsumilli aalisarnermi suliaqarfinni aalisarnermut ingerlatsisut peqatigalugit ilinniartitsisoqarnerulernissaa sulissutigineqarpaat. Tamatumani kalaallit aqumiut amerlanerit aalisariutini kilisaatini aalisarnermilu peqataanissaat anguniagaavoq. Taamaaliornikkut kalaallit aqumiuisa pisariaqartitaannik ilisimasaqartinnerulernissaanillu piginnaasaqarnerulernissaanillu qulakkeerinninniaratta. Taamaasiornikkut avataaniit tikisitsiortortarnerujussuaq malunnaatilimmik allanngortinniarlugu Naalakkersuisut suliaqarput. Erik Jensenip aamma oqaatigaa piniarnermut aalisarnermullu allagartalersuisarneq pisariillisarniaritsik soorlu allagartaq ataasiinnanngortillugu taamaaliornikkut piniagassat pisassallu nakkutiguminarnerulernissaat anguniarusukkamikku. Atortutigut inerisaasoqarnissaa pisariaqarnerarpaa aammali aalisarnermi atortunik imaani katatsisarnerup nalunaarutigineqartarnissaa pikkoriffiginerusariaqaripput oqaatigalugu. Silaannaap kissakkiartornerata nunatsinni piniarnermut aalisarnermullu sunniuteqarnera Naalakkersuisut ariutsisimanngikkaat Erik Jensen aamma oqarpoq. Avanersuarmi Tunumilu pisarineqarsinnaasunik atorluaasariaqartugut Naalakkersuisut isumaqarpoq. Allanilu ineriartortunut isiginnaartuuginnassanngikkuttapeqataasariaqarnerarluta. Soorlu Qaanaami qaleraleqarluaraluartoq killilimmik siuariartortoqarnerarpaa oqarlunili tunisassiassanik nutaanik inuussutissarsiutinillu nutaanik ujartuisariaqartugut periarfissaqarmat naak unammilligassaqaraluarluta. Unammilligassanut ilaanerarpaa aalisarneq ingerlanneqartillugu attaveqaatit sumiiffiit ilaanni killeqartarnerat. Aalisarneq pitsaanerpaamik sinaakkuteqartinniarlugu ineriartortikkumallutigulu Naalakkersuisuninngaanniit suliaqassaagut. Oqaaseqareeramilu allunaasaq savimmik kipillugu saqqummersitsineq ammarpaa. Er I klar? Vi er klar. Taamatut oqaaseqarlunga maani saqqummersitsineq illersuisutut kiisalu saqqummersitsineq pisortatigoortumik ammartoq nalunaarutigaara. Takanna, qujanaq. Saqqummersitsineq suliffeqarfippassuarni peqataaffigineqartartoq siusissukkut piareersarneqartartoq Aalborg Kongres- og Kulturcenterip pisortaata oqaluttuaraa. Gør man i relativt god tid, fordi man kan sige, at i første omgang, så har jeg jo medarbejdere, der skal sælge alle standene. Og det er jo en proces, der tager nogle måneder. Så et halvt års tid før, at Piareersarneq siusissukkut aallartittarpoq. Aallaqqaammut sulisuma saqqummersitsiussat tamaasa tuniniartarpaat tamannalu Polarfestip pinissaa ukiup affaani sioqqullugu pisarpoq. Saqqummersitsinissarlu pisussanngoraangat piareertarpugut. Naluni ajorparput qanoq amerlatigisut saqqummersitseqataassanersut atortussallu containerinut poortoriarlugit Aalborgimiit nassiuttarpagut. Saqqummersitsinissammi ammarnissaata tungaanut piareersarneq sivisusarpoq. Sulisukkalu sapaatip akunnerani sioqqutsillutik maani piareersarput. Kommunimiit maanilu sulisuniit ikiorteqarlutik. Tassa inuit maanngaanneersut pikkorissut inussiarnersullu ikiuussimapput. Saqqummersitsinerup ammarnissaa ullut qulit aqqaneq-marluk sioqqullugit maaniilerpugut. Taamaammat saqqummersitsinermik Polarfestitut ittumik piareersarneq sivisuujuvoq, Nikolaj Holm oqarpoq. Så det er jo en relativt lang proces for at lave en messe som Polarfest. Nunatsinni aalisartut ilaasa saqqummersitsineq ornittarpaat, taakkulu ilagaat Upernavimmiu Jens Løvstrøm. Pisiniariartattarpunga atattutsannik. Aalisarneq qaleralinniarnermut atattut. Akkinnerujussuit pitsarsiarisinnaasarakkit. Sumut sanilliullugit akikinnerit? Tassa imaattumik. Taavani pisiarisinnaanerit. Taavani allatsinneqartarput. Akisinnerillutik KNI-kkoorlugit. Jens Løvstrøm atortussarsiniarnermi saniatigut aalisarnermut tunngasunik ingerlatsisunik periarfissaqaraangallu politikerinik oqaloqateqarnissani siunertaralugu saqqummersitsivimmukartarnerarpoq. Aalisarnermut atikkagut Upernavimmi atugassarattaat aalisarnermut akit taakkua aamma eqqarsaatigalugit maannartarpunga aniatitserisuttunga isimmannik. Ukiorpassuit taavani Royalip akii malillugit akkinnerpaajuaannarpugut. Ullumikkut umiarsualiisoqartillugu akeqappalaartaraluarput. Kisianni oktoberip aallaqqaataani tusarpara aamma 16 kroner 50-imut uteqqinniarluta. Royali Diskobugtimi taavalu Kujataani akit assigiinngissippallaaqai. Taakkua assigiinnerulernissaat qanoq ililluni angineqarsinnaappat. Taavani aamma qaleralinnik akileraarami 5 procenteertarpugut. Taamaalilluta aalisartut katersaarikkiartuinnarput qaleralik akikinnermut. Jens Løvstrøm uterfigeqqissavarput. Suliffeqarfiit niuertut aningaaseriviit kattuffiillu katillugit 40 saqqummersitsivimmi peqataapput. Ilarpassui ukiuni siuliini peqataasartut aammali aatsaat siullermeerlutik peqataasut. Siullermeerlutik peqataasut ilagaat sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiat Avannaani Nuummilu peqatigiiffinnik sisamanik tunuliaqutaqartoq. Saqqummersitsivimmilu peqataarusunnertik pillugu siulittaasoq nassuiaatsiarpoq. Peqqutaaneruvoq massakkut sinerissami Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ilisimaneqarnerulernissaa, una SQAPK avannaata tungaani ilisimaneqarnerugaluarpoq, kisianni sinerissami allami kujasinnerusumi Tunumilu aammalu Avanersuarmi ilisarineqarnerulernissaa taanna pillugu maani peqataavugut. SQAPK-mili ilaasortat amerlanerulernissaat aamma anguniarniarpaat. Kattuffinni ilaanngillat, tamakkua tiguarusullugit aamma maaniippugut. Neriulluarpugut aamma pissarsiumaarluta maani. Ilisimaneqarnerulersitsiniarnerup ilaasortassarsiornerup saniatigut paasissutissanik aamma siammartererusupput. Sinerissap qanittuani aalisarneq, qaleralinniarneq allallu tamakku assigisai saqqummiutilluttaassuagut. Saqqummersitsinerup ulluani siullermi Bent Jeremiassen taama oqarpoq, uterfigeqqikkumaarparput. Angunnguaq A/S aalisarnermik ingerlatsinermi saniatigut Amutsivimmik ingerlataqarpoq. Polar Fishilu nunatsinni ingerlanneqartalermalli peqataajuaannarsimapput. Maani Amutsivik taamatut nereroorutigisarparput sinerissami aamma malunnartumik qujanartumik ilikkariartorneqarpoq. Ukiut qulit missaat maannamut ingerlavugut takanani. Sinerissaminngaanniit tamaanga tikittartut assigiinngitsut tassa naapittarpagut, tamaanga taava standimi oqaloqatigisarpagut, apeqqutit akiniarsarisarpagut assigiinngitsut, taamaattoq paasissutissat maani pigisagut. Angallatit mikinerusut anginerulaallu Angunnguaq A/S-ip Amutsivianut qaqinneqartarput. Perlaatigut 250 piiaatsit taava kranimik 35 tons. Malunnartumik ukiuni kingullerni amerliartorput suliassat sinerissaminngaanniit tassa aggertoqartuaannarnikuuvoq, soorlu ukioq manna 60 sinnerlugit qaqereerpagut angallatit taamatut maannamut. Nunatsinni soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfik SISA saqqummersitsivimmi siullermeerluni peqataavoq. Soraarnerussutisiassanillu katersisussaatitaaneq nunatsinni innuttaasunut 18-ileereersimasunut tamanut pisussaaffinngornikuummat SISA saqqummersitsivimmi paasititsiniaavoq aamma aalisartunut. Tassa pisussaaffigalugu massakkut soraarnerussutisianik katersisussanngortitaanikuupput inuit tamarmik 18-ileereernikut januaarip aallaqqaataani ukioq manna. Taanna pillugu aamma aalisartut tassani ilaatinneqaramik. Aalisarnermi inuussutissarsiortut namminersortut kisianni aamma inuttat tassani aamma pineqarput. Aalisartut pingaartumik taakkua umerpagut. Pisussaaffigalugu katersisussaatitaanermut periusissaq paasissutiginissaa aalisartunut taavalu aalisariutaatilinnut taanna pingaarnerpaavoq uagutsinnut. Kisianni soorunami aamma innuttaasut nalinginnaasumik aamma sisamat annertunerusumik paasisaqarusutut aamma tikilluaqqungaarpagut paasissutissinnissaanut. Pisussaaffigalugu soraarnerussutisiassanik tamatta katersisussaatitaanerput ukioq manna aallarnerfigalugu atuutilersoq ukiuni tulliuttuni malunnarsilissasoq Paaviaaraq Heilmann oqarpoq. Tassa massakkut piareersarpugut aatsaat 2019-imi ukiakkut iluamik malugissavarput 2018-imut tunngatillugu Skattemark isertitat, ila isertitat tunngavigalugu akilaarutissat naatsorsorneqarpata. Taamanikkussamut tassa kingumoortumik akiliutissat iseralissagamik. Taamaakkami piareersarpugut massakkut sulisutigut aamma allaffeqarfitsigullu periusissagullu aamma eqqarsaatigalugit. Taamanikkut piareersimajumalluta suliaq ingerlannikuuarput. LP Marine Service nunatsinni suliffeqarfiit nutaanerusut ilagaat inuusuttunillu Nuummeersunit pigineqarluni. Tuniniaasarpugut motorinik taavalu saniatigut motori servicerlugit uuliai taarsersuisarnerit tamakku ajoqutaanillu ajortissimasunik aaqqissuisarnerit ingerlatarisarpagut. Saniatigut tuniniagaralutigit motoori. Ukiut pingasut matuma siorna aatsaat aallartikkatta. Kisianni taava massakkut aappassaa peqataavugut. Miki oqarpoq saqqummersitsinermut peqataasalernertik suliffeqarfittut iluaqutigigitsik. Siorna pissarsilluartutut misigisimagatta tassa. Massakkut aamma tassami. Ingerlavugut tunisaqallattaavugut ippassaq motorit marluk tunivagut. Taava neriuppunga aamma kingusinnerusukkut aamma tuniseqaqqissinnaassalluta. Siunertaa maaniinnitsinni motorinik tunisaqarnissarput. Inuit takkuttut kisiisa suleqatigineq ajorpagut, aamma naapitsisarpugut maani allanik saqqummersitsisunik suleqatigisinnaasatsinnik. Pissarsiaqaatigisartorujussuarput. Suliffeqarfiit saqqummilaartinnissaat anguniarlugu. Nunatsinni imaatigut angallaterpassuit mikinerusut anginerusullu pigineqarput LP Marine Servicelu suliassaaleqinnginnerarpoq. Sulisut amigartutut oqaatigisinnaavakka tassami. Aasaanerani ingammik suliassaqaannavittuugut arlalinnillu utaqqisuuteqartarluta suliap ingerlannerani. Aamma suliaqaannavittuugut tassa amigaatigineq ajorpagut suliassat. Saqqummersitsivimmi saaffigineqarsinnaasut ilagaat aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik, tassanngaanneersullu peqataanerminni imaatigut inuussutissarsiortunut aningaasaliisarnermut tunngasut paasititsiniutigigitik Poul S. Lyberth oqarpoq. Aningaasanut inatsisitigut ukiut tamaasa immikkoortitseqartarput sinerissap qanittuani aalisarnermut, aalisartunut angallatinut tapiisinnaaneq, taavalu aamma umiatsiaaqqanik tapiisinnaaneq. Taava taassuma saniatigut aallarteqqinnissamut tapiisarneq. Aammalu ISO aqqutigalugu aningaasanut attartorsinnaaneq aningaasanut inatsimmi immikkoortitseqartarpoq. Taannalu maani massakkut ingerlanniarlugu, saqqummiunniarlugu soqutiginnittunut maaniippugut, taamaalilluta immaqa annerusumik soqutigineqalernissaq imaluunniit nalunnginneqalernissaq siunertaralugu. Sisimiormiunuinnaanngitsut maaniippugut kisiannili neriulluta aalisartut assigiinngitsut sinerissaminngaanniit aamma peqataasut paasititsiniaaffigissallugu. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfiup saqqummersitsiviani naapitassat ilagaat aalisarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen. Upernavimmilu aalisartup Jens Løvstrømip naalakkersuisoq naapikkusulluinnagaasa ilagaat oqaloqatigaalu. Aalisarnermi taava natikkagut oqariartuutigaakka soorunami tamakkerlugit aniatsisinnaanngilakkit kisianni imaattukkagut. Angerusutagut taavani killilersuinerpatsivit taavalu pisassanuunngitsoorneqartartut ima amerlatigisut soorunami pisassanik taanna alliittuiffiginngitsut atorunnaarsinneqarnissaq aamma imaattaraluarpara. Oqariartuutigigaluarpara. Neriullugu tamakkua iluarsineqassasut pisaannik allattuiffiginngitsut pisassanut imaattulaarnermik pisarinngitsukkani tigeraalaarnermik. Soorunami piffiit ilaat assigiinngitsunik atugaqarput. Nunarput isoqartoorujussuuvoq, taavalu piffimmiit piffimmut assigiinngitsunik atugaqartarput, ilai ilungersunartorujussuarmik inissisimasarput. Uanilu soorlu taanna eqqartugarput immaqa tamaat iserfiginngikkaluarlugu. Aalisakkat qaqinneqartartut ajoraluartumik tamakkerneqarneq ajorput, ukua aporfiit assigiinngitsut peqqutigalugit. Taakkulu qanoq anigorneqarsinnaanersut aalisartut ilaasa apuussuiffigisarpaatigut qanoq anigorneqarsinnaanissaat qulakkeerniarlugu. Taamaalilluta inuiaqatigiinni nunattalu aningaasaqarnerani pitsaanerusumik aqqutissiueqataaniarlutik oqariartuutinik apuussisarput. Taavalu uagut politikerit suliassarisarparput taakku aporfiit qanoq iliorutta piiarsinnaavagut, taamaalilluta alihaartassiissutit tamakkiisumik soorlu Upernaviup pigisaani qaleralinniarnermi 3000 tonsit missaat qaqinneqanngitsoortarput, aamma aningaasarpassuarnik naleqarput. Taakkua qanoq ililluta pitsanngorsaavigineqarsinnaanissaat oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut ingerlattarpagut. Jens Løvstrømip ilisimalluarpaa naalakkersuisumi oqaloqatiginninnermigut Upernaviup aalisartuisa pitsanngorsarusutaat imaaliallaannaq aaqqinneqarnavianngitsut. Taamaakkaluartorli politikerimit tusarnaarneqarluni misigisimavoq. Tassa oqariartuutigut arlaat tungaannik malunnartaqarumaarpoq. Tamatta tusaaniarneqartaratta sumiinneq tassa alaannarneqarata oqariartuutigut qujanartumik. Neriuppunga arlaat tungaanut malunniuteqarumaartoq. Aalisartut ajornartorsiutigisartagaat aalisarnermut naalakkersuisup ingerlaannaq aaqqinniassallugit saqqummersitsivimmi suliarisinnaanagit aamma nalunngilluarpaa. Aalisartulli qanimut tikillugit oqaloqatiginissaannut periarfissaqarfigiumallugit. Periarfissaqarniassammata aamma assigiinngitsunik oqariartuutiminnik apuussisinnaanissaat. Taamaalilluta uagut taakku oqariartuutaat atuisut ilisimasaat tigoqqariarlutigit qanoq arlaatigut aaqqiivigineqarsinnaanissaat nalunaarutitigut inatsisitigullu politikkikkullu anguniakkani nalersuitsinni ilaatittuarnissaat taanna pingaaruteqartarami. Aalisartunut atugassarititaasut uterfigeqqikkumaarpagut. Tassa uagut sulisilluni ajoqusernera pillugu sullissivimmeerpugut Kalaallit Nunaallu tamaat sullitaraarput sulisillutik ajoqusersimasut. Taavalu taassuma saniatigut nittarsaapparput ukioq manna gruppeforsikring.gl. Tassa aalisartunut piniartunut savaatilinnullu sillimmat neqeroorutigisartagarput. Sulisilluni ajoquserneri pillugit sullissivimmiut Gertrud Kleist suleqataalu Maria Katrine Barlai Lyberth suliffimminniit siullermeerlutik saqqummersitsivimmi peqataapput. Isumaqaratta pingaaruteqartoq nittarsaassinerunissarput. Tassani ukiut tamaasa 2012-iminngaanniit Kalaallit Nunaata sineriaani angalasarpugut ukiut tamaasa aasakkut ukiakkut. Taava ukioq manna aalajangersimavugut misiliissalluta maani nittarsaassinermi. Suliffinni suugaluartuniluunniit sulisilluni ajoqusernerit nalunaarsorneqartussaatitaapput, suliffeqarfiillu sulisumik ajoqusersinnaanerannut sillimmateqartussaatitaallutik tamakkulu sullissivimmiut paasititsiniutigaat. Nalunaarutit tigusartakkagut ukiumut 800 missaaniipput, taakkulu amerliartorput. Inuit ilisimasaqarnerulernerat aamma naapertorlugu. Inatsit naapertorlugu sulivugut, inatsillu taanna Kalaallit Nunaanni sulisussanut, sulisussaatitaasunut atuuppoq. Taavalu ilisimassavaat inuit tassa sulisitsisoq pisussaatitaammat sillimmateqassalluni. Sulisitsisup nammineerluni taanna akisussaaffigaa taavalu ajoqusersimasut nunatsinniittut kikkuugaluarunnilluunniit tassa pisinnaatitaaffeqarput taanna inatsit malillugu. Sulisillutik ajoqusertut nalunaarutigineqaraangata sullissinerup ingerlasarnera Gertrudip nassuiaatigaa. Misissortarparput aallaqqaammut ajoquserneq sunaanersoq. Kilernerusinnaavoq, annernerusinnaavoq, napinerusinnaavoq, imaluunniit sunaluunniit aqqusaarsinnaasaa inuit. Taava misissortarpagut tassani pisoqarnerani imaluunniit nappaateqartoqalernerani suut atugarineqarnersut, suut kingunerinerai, taavalu taakkua naapertorlugit aalajangiisarpugut taarsiissutissanik ajunngitsorsiissanillu taanna ajoqusersimasoq pisinnaanersoq. Taarsiisoqassanersorlu aalajangertoqartinnagu ajoqusernerup sukumiisumik misissorneqarnissaa pingaaruteqartoq Gertrud oqarpoq. Imaassinnaagami ajoqusersimaguit taarsiivigineqarsinnaasutit, taavalu taassuma saniatigut immaqa tiimimusiaqartuuvutit, taavalu ajoqusernerpit kingorna aamma immaqa sulisinnaanak piffissami sivikinnerusumi sivisunerusumiluunniit. Taava aningaasarsianik annaasaqarsimaguit taakkua qinnutigisinnaagakkit taamaalillutillu annaasassaraluatit immaqa tigusinnaallugit. Gertrudip suleqataatalu ilimagineqarpaat sulisilluni ajoqusernerit ilarpassui nalunaarutigineqanngitsoortartut, taamaammallu saqqummersitsivimmeeqataanermikkut suliarisartakkatik ilisimaneqarnerulersikkusuppaat. Inuussilluaqaagut qujanartumik, aamma taassuma saniatigut saqqummiiartornikuuvugut suliffeqarfinnut suliagut suunersut paasititsiniaassutigalugit. Det er lavet på vores fabrik, som vi har nede i Polen, hvor vi selv syr det hele sammen til færdige redskaber. Tamakku atortussat Polenimi fabrikkitsinni sananeqartarput atortussatut katiteriikkatut naammassineqartarlutik. 1970-ikkunnili Kalaallit Nunaanniittarpugut sullitarpassuaqalernikuulluta ikinngutserpassuaqalersimallutalu.